Hasil MotoGP Argentina 2023, Basettimana Bagnaia Crash. Rider Moni VR46 Marco Bezzecchi memenangi MotoGP Argentina 2023. Nasib sial dialami oleh Francisco Bagnaia yang mengalami crash. Bencana untuk Bagnaia di lap ke-17 ketika sedang berada di posisi kedua menghindari Alex Marquez. Rider Ducati itu terjatuh di tikungan karena lintasan yang licin usai diguyur hujan. Setelah itu dia masih melanjutkan balapannya. Hingga balapan berakhir, Bezzecchi tak terkejar dan mampu melintasi garis finish pertama kali. Rider Pramac Johan Zarco finish kedua setelah bertarung ketat dengan Alex Marquez. Melengkapi posisi 5 besar adalah rider Yamaha Franco Morbidelli dan George Martin. Berurutan di posisi ke-6 hingga ke-10 adalah Jack Miller, Quartararo, Luca Marini,